Фыццӕгӕм августӕй 12 августмӕ горӕт Яранскы уагъд цыд пленэр. Уым ныр фӕндзӕм хатт хайад райстой нӕ республикӕйы нывгӕнджыты цӕдисы минӕвӕрттӕ Тыбылты Махар ӕмӕ Бигъуылаты Рудольф. Уыдон дыууӕ къуырийы ныв кодтой ӕрдзы хъӕбысы ӕмӕ архайдтой Кировы районы рӕсугъддзинад равдисыныл ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бирӕ бакодта. Сӕнчы байдайынц академиктӕ. Вот, вице-президент Российской Академии Бабыкин Андрей Леонидович алхатт принимает участие. Вӕййынц сгуыхт нывгӕнджытӕ дӕр, адӕмон нывгӕнджытӕ дӕр. В основном же сӕм байдайынц афтӕ ахуыргӕнджытӕ, нывгӕнӕн ахуыргӕнджыты афтӕ школатӕ куыд сты, ну, художественные школы, афтӕ ма нывгӕнӕн училищетӕ дӕр. Нӕ нывгӕнджытимӕ пленэры хайад райстой Уӕрӕсейы Федерацийы 20 регионӕй фылдӕр минӕвӕрттӕ. Нывгӕнджытӕн фадат уыд алыхуызон архитектурон бӕстыхӕйттӕ аргъуантӕ ныв кӕнынӕн. Бигъуылаты Рудольф нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ ахӕм пленэртӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг алы нывгӕнӕджы сфӕлдыстадон размӕцыдӕн дӕр. Мӕнӕн мӕхицӕн импрессионистон традициятӕ сты мӕ уды мидӕг. Мӕ сыл придерживаться кӕнын импрессионистические основы я вот тынг мӕ кӕнын. Импрессионизм тынг уарзын. Мӕ пленэрмӕ куыннӕ сӕвай, уӕд кӕсӕй дӕн ӕрсӕвджени уи. Бисонты уырыссаг нывгӕнджытӕ уыдысты Серовӕй, Репинӕй ранымайгӕ, фӕлӕ уыдон дӕр бамбӕрзтысты воздух нысӕнттӕ. Афтӕ ма пленэры фӕлгӕтты нывгӕнджытӕн уагъд цыдысты мастер-класстӕ, зынгӕ уырыссаг нывгӕнджытӕ сын кастысты лекцитӕ. Ахастой мын, аргъуаны сныв кодтой мӕ, мӕ не ахастой, нӕ. Фӕлӕ вот мӕн ахӕм горӕт, мӕнӕ хъӕу цыдӕр афтӕ хӕдзӕрттӕ, хӕдзӕрттӕ уыдис ахӕм березовый рощатӕ дӕр, мӕхӕдӕг уарзын березовый рощатӕ фыссын ӕмӕ ахӕмтӕ дӕр ныффыстон. Вот. Фӕлӕ в основном цыдӕриддӕр уыдысты мын афтӕ архитектурӕ. Яранскаг пленэр у академион, ома ис уӕрӕсейаг нывгӕнджыты академийы патронажы бын. Пленэр ацы аз арӕзт ӕрцыд цыппӕрдӕсӕм хатт, ома уагъд цӕуы 2010 азӕй фӕстӕмӕ. Академион проекты статус та лӕвӕрд ӕрцыд 2013 азы. Черкъуты Регина, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон.